Guernica. C'est une petite ville de Biscaye, capitale traditionnelle du Pays basque. C'est là que s'élevait le chêne, symbole sacré des traditions et des libertés basques. Guernica n'a qu'une importance historique et sentimentale. Le 26 avril 1937, jour de marché, dans les premières heures de l'après-midi, des avions nazis bombardèrent Guernica pendant 3h30 par escadrille, se relevant tour à tour. La ville fut entièrement incendiée et rasée. Il y eut 2000 morts, tous civils. Ce bombardement avait pour but d'expérimenter les effets combinés des bombes explosives et des bombes incendiaires sur une population civile. Visages bons au feu, visages bons au froid, refus à la nuit, aux injures, aux coups. Visages bons à tout, voici le vide qui vous fixe. Pauvre visage sacrifié, votre mort va servir d'exemple. La mort, cœur renversé. Ils vous ont fait payer le pain de votre vie. Ils vous ont fait payer le ciel, la terre, l'eau, le sommeil de votre vie, et même la misère noire. Gentils acteurs, acteurs si tristes mais si doux, acteurs d'un drame perpétuel, vous n'aviez pas pensé la mort. La peur et le courage de vivre et de mourir, la mort si difficile et si facile. Les femmes, les enfants ont le même trésor dans les yeux. Les hommes le défendent comme ils peuvent. Les gens de Guernica sont de petites gens. On a tout lu dans les journaux en buvant son café. Quelque part en Europe, une légion d'assassins écrase la fourmilière humaine. Quelque part en Europe, et c'est à nos frontières. Les balles des mitrailleuses achèvent les mourants. Les balles des mitrailleuses jouent avec les enfants mieux que le vent.
Les femmes, les enfants ont les mêmes roses rouges dans les yeux. Chacun montre son sang. Dire que tant d'entre nous avaient peur des éclairs, peur du tonnerre, que nous étions naïfs. Le tonnerre est un ange, les éclairs sont ses ailes, et nous n'étions jamais descendus dans la cave pour ne pas voir l'horreur de la nature en feu. Beauté, corrects et beaux garçons, les aviateurs lâchent leurs bombes, avec application. Au sol, c'est la débâcle. Sur les hommes du sang, sur la bête du sang, une vendange dégoûtante et plus puante que les bourreaux eux-mêmes, pourtant purs et propres. Une bête qui sent la mort. Allez donc expliquer à une mère la mort de son enfant. Allez donc inspirer confiance dans les flammes. Il n'y a qu'une nuit, c'est celle de la guerre, grande sœur de la misère et fille de la mort répugnante, appelante. Monument de détresse, beau monde des masures, de la mine et des champs, mes frères, vous voilà transformés en charognes, en squelettes brisés. La terre tourne en vos orbites, vous êtes un désert pourri, et la mort a rompu l'équilibre du temps.
Vous êtes les sujets des vers et des corbeaux, et vous fûtes pourtant notre espoir frémissant. Sous le bois mort du chêne de Guernica, sur les ruines de Guernica, sous le ciel pur de Guernica, un homme est revenu qui portait dans ses bras un chevreau bêlant et dans son cœur une colombe. Il chante pour tous les autres hommes le chant pur de la rébellion, qui dit merci à l'amour, qui dit non à l'oppression. Un homme chante, et les frelons de ses douleurs s'éloignent dans l'azur durci. Et les abeilles de ses chansons ont quand même fait leur miel dans le cœur des hommes. Guernica, l'innocence aura raison du crime. Guernica,